Haꞈ loˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ December ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 11. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˆ 3 ka naˆ 11. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teh taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a te cehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Maˇ shiˍ tcuh laˇ kaꞈ gu teh taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui leh shiˍ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui maˇ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ-a ve pa taw, maˇ daꞈ ve hpehꞈ la dawˇ k'o, gu fanˬ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve hpehꞈ la dawˇ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, aˬ moˍ teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca shiˍ maˇ g'a. Te-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, k'awꞈ dawˇ mawˬ k'awꞈ dawˇ k'oˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ hk'aˇ nyi ve, mawˇ te ve, faˍ te ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, te-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ tawˆ laˇ g'a kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'a caˆ-ehˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ tawˆ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ-oˬ ve, laꞈ hk'aˇ nyi ve leh awˬ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ca k'oˆ ca law ve htaꞈ yonˍ gaˇ puiˉ na gaˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e le ve yaw caˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ sha paw sha ve hk'e, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh k'aˍ k'ai ngeu k'ai ve yoˬ. A shu yawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu chi hk'e k'oˆ-a ve pa taw, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ-e yoˬ tehꞈ ca k'a suh ve cawˬ maˇ jaˇ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ-a ve yoˬ. Nawˬ aꞈ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve yawˇ awˬ to awˬ lawn kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ-a ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˆ ve 3:11 awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve, yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Teˇ ceuˬ le pon cawˇ ve awˬ yanˇ te teh taˍ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve a shiˍ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ hto laˇ k'oˆ-a ve law. Maˇ hto laˇ k'oˆ-a ve a kaꞈ ngaˬ hui-a hto laˇ k'oˆ leh, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ prophet, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi hk'e te dawˇ pawˍ laˇ ve k'oˆ leh, k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ a na leh g'aꞈ te chehˇ ve mehˆ cuˉ-a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve a loˍ hk'a biˇ biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ bvuhꞈ-a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ, chi hk'e te, oˇ hk'e te k'oˆ leh G'uiˬsha maˇ k'oˆ maˇ te-oˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve teˇ meh, ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ leh, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ hk'a biˇ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ca na gaˇ puiˉ ve, ca yonˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve tiˉ k'o yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ yaꞈ la tuˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve a k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yonˍ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ yonˍ k'oˆ lehˬ, nawˬ hui maˇ haˍ g'awˇ tcuh laˇ, paw sha laˇ tcuh laˇ tuˬ, uiˍ la mvuh la tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve, teˇ hkawˇ a ceh tiˉ yuˬ leh, teˇ hkawˇ a leuˉ a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, mehˆ cuˉ a ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te taˍ le, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te teh taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le, paw la ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a-oˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ suh tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. A shu aꞈ kaꞈ ca na nyi tuˬ maˇ loˍ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ ve teˇ hkui maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 11, 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve yeˬ shehˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ geh, Daˍviˆ htaꞈ ca kuˬ hk'awꞈ la leh, Saˍmo-eˍlaˆ chi naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve, hpehꞈ g'a tuˬ laˇ. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ, yawˬ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, maꞈ kanˉ te chehˇ ve yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ Eˇliaˍbaˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tiˉ k'o hpehꞈ la puiˉ-aˆ. Maꞈ yaˇ maˇ te te leh awˬ leh paˍ hpehꞈ leh yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh, jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ keunˍ te leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve, Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ te ve, Sawˉluꞈ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ ve, Sawˉluꞈ tiˇ pehꞈ laˇ ve g'a hpaw toˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a haˍ g'awˇ ve, maꞈ bawˆ ve, chi hk'e te-a leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve hk'e le, yawˬ hawˉ paˍ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Eˇstaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve kaꞈ, Paˇshaˆ mvuhˇmiˬ Suˇsaˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ Haˍmaˍ gu chehˇ ve awˬ yanˇ, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ yehˬ miˇ shaw paˍ Mawˇdaˍgehˇ yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ kaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Mawˇdaˍgehˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ ve yehˬ miˇ shaw paˍ lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ yonˍ g'a jaˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ gu taˍ ve Haˍmaˍ yawˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ g'a taˍ ve, a shu teˇ g'aˇ le, a shu dawˇ-a le. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi k'o, Haˍmaˍ gu laˇ ve awˬ hk'aˇ nyi k'o, ca ponˬ hk'aˇ maˇ mawˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve, jawˇmawˇ ma Eˇstaˆ htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ geh k'ai tuˬ, jawˇmawˇ ve nyi ma htaꞈ gu piˇ tuˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ te luˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ gu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ruˇtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi gaˬ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ Mawˇbaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a heuˆ ve chaw teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, mehˇchawˇma k'awꞈ hpehꞈ ve, awˬ piˇ maˇ geh k'awꞈ g'aꞈ laˬ k'o, awˬ piˇ maˇ teꞈ chiˉ aˉ cawˬ, yehˬ aˉ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ chi hk'awꞈ hpaˇ yawˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ htaꞈ baˬ leh k'awꞈ k'awꞈ laˬ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Caˇ shawˍ nyi k'o, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chehˇ ve Bawˇzaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw lo, sha hteˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, Awˇbehˇ ve awˬ e hpehꞈ la ve, Yeˍsehˇ ve awˬ pi hpehꞈ la ve, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Ruˇhtaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi pa taw maˇ shiˍ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve Ruˇhtaˆ chi yawˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo hpaw laˬ ve, Eˇliˇmaꞈlehˆ leh Nawˇmeꞈ ve yaˇ paˍ yawˇ heuˆ-a ve chi, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve Ruˇhtaˆ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu taˍ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ maˇ te te chehˇ taˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ hk'aˬ hk'e ve tcuhˉ kuiˬ le. Hehꞈ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve hk'e te, nawˬ yehˇ gaˇ ve hk'e yehˇ, nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ te laˇ gaˇ ve hk'e nawˬ te, nawˬ hk'a te laˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Tawˇ pa k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve. Jeꞈ nehˆ chi ngaˬ mvuhˇ hk'oˆ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ k'awꞈ laꞈ k'oiˉ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ chi ve hpehꞈ gaˇ, oˇ ve hpehꞈ gaˇ k'oˆ lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ hk'oˆ te ve awˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le, aˬ htoꞈ ma loˍ cawˇ le. Hpehꞈ cawˇ ve aꞈ kehˉ mvuhˇ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te heuˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve lawˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ yehˇ gaˇ ve le, yawˇ yehˇ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve oˉ nawˬ nehˆ hk'aw cawˬ leh yawˇ gu taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tanˇ leuˬ le. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ tanˇ leuˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ, nyi ma htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehˆ ve k'oˆ chaw daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ nyi. K'oˆ gaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha. Chi teˇ maˬ lehˬ nawˬ ngaˬ maˇ hpehˇ laˇ, chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ nawˬ maˇ ponˬ laˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Hk'a lawˬ hkawˉ ve ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ. Yawˇnaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi, Niˉnaˍveˍ venˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ k'oˆ ve law. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ yoˬ law. Ngaˬ te luˬ tuˬ k'oˆ ve yoˬ law. Yawˇnaˆ kaꞈ bon ca maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ ve baˆ dawˇ hpfuh htaˇ, G'uiˬsha chi Niˉnaˍveˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ ve, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ kaꞈ nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ, hk'a lehꞈ gu taˍ-oꞈ k'oˆ ve law. Yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍsaˍkiˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ htaˇ teˇ chi ngaˇ hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ tcuh piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ jaˇ, maˇ jaˇ, naˉ jaˇ, k'ai jaˇ. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ca taw hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui gaˬ htawˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, hpehꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ k'oˆ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. Yawˇ haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ, a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ, a hk'e le maˇ tuꞈ hkanˍ tcuh. Awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ maˇ te tuꞈ G'uiˬsha-oˬ. Yawˇbaˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha yawˇ caˇ nyi chehˇ ve. Awˬ lawn oˇ ve peuˬ a laˇ htaˇ Yawˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˬ aꞈ kehˉ nyi peuˬ k'awꞈ paw sha tcuh piˇ ve. Htawˇ G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ k'o tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ lawn cawˬ ve teˇ deˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve chaw. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw yawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Ponˬ laˬ ve hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai ve hk'e le, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve maˇ shiˍ tcuh laˇ kaꞈ taˇ hkiˉ. Shu aꞈ ca na tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ vaˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui te kuiˬ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ laˇ ve pa taw, 2023 hk'awꞈ, December ha pa ve 27 nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ na g'a taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ yuˬ taˉ peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi le le awˬ pon teˇ yanˇ le le awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ sheˍ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'e hk'aˬ htaˆ ngaˬ hui hk'oˆ haꞈ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi maˇ peˍ maˇ pa. Chi ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ a shu cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, fuiˍ naꞈ g'a tuˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yehˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve hk'e, yehˬ hk'aw G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˬ htaꞈ taˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Cha taˍ ve piˇ cawˇ ve jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ leh chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ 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 maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e shu htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˇ leh nawˬ geh lo lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ ve hk'aw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maw laˇ leh G'uiˬsha hk'aw daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a piˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi poˬ teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ tawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, na g'a daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh coˇ caˇ pa taw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ dawˇ sha ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'a te piˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ dawˬ peuˬ ve nyi ma teˇ shiˍ htaˇ loˍ ve, chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ peuˬ ve cawˬ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ peuˬ ve cawˬ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ dawˬ peuˬ ve k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ tehꞈ ve, chi teˇ ceuˬ leh nawˬ po bon uiˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw ceh nyi hk'aˇ taˇ suh sheˍ, maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ peuˬ ve cawˬ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ peuˬ ve cawˬ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ te chehˇ htaˇ nawˬ peuˬ ve nyi ma loˍ ve, chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, nawˬ peuˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a ve, maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ peuˬ ve cawˬ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ peuˬ ve cawˬ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ.